a Rhys yn mynd mas i ddathlu ei ben-blwydd e'n 42 ymhen deuddydd. Gwrth baratoi, dwi'n yfed gwydred o fodca a penderfynu peidio cymryd y pil. Dwi 'di prynu oriawr smart iddo fe, ond yr anrheg fwya s'da fi yw be s'da fi ddweud. Dwi 'di gadael job i, dwi'n dweud, yng nghanol y mulled marionnaise starter. Ac mae'n godi ei ben o'i blât. Edrych arna i. O'n i'n gweld faint oedd yn dy ladd di, Rhys. Wedyn, dwi wedi gwneud beth sy'n reit. A mae'n nodio ei ben, estyn am serviette a dala law i'n dyn. Y noson na, ni'n mynd nôl i'n fflat i, shago ar y sofa, dawnsio i'n canu Meg Stevens, Môr o Gariad, cyn yfed ragor o win. Ac wrth iddo fe'n dala fi'n dynn, dwi'n teimlo agosach at iddo fe na fi erioed 'di teimlo. Pan fyddi ti'n gadael Delyth, gallwn ni dawnsio i hwn ble bynnag ni moyn, dwi'n dweud. Gwenu. A mae'n stopo dawnsio. Edrych arna i. A dwi'n methu aros amdano hynna. Dwi 'di meddwl amdano fe lot yn ddiweddar, ond dwi yn credu bydd rhaid i ni aros tan fod y ienga 'di mynd drwy brifysgol, timod? Allen ni byth byw dan hunan os taw nghamgymeriadau i yw be sy'n ffoco ni lan. Yn sydyn, mae 'na ddrws yn cau tu mewn i fi. Erbyn i Rienga gorffen dy brifysgol, byddi i'n 43. A beth ydy e'n meddwl camgymeriadau? Ni'n dadlau ar ôl 'na. Dwi'n gweud ei fod yn newydd newid y parameters. Nag yw e'n fucking gweld be fi newydd wneud iddo fe. Rhoi popeth lan i fod â fe. Nath e practically ddweud taw na be fe moyn yn y brifysgol ddoe. A mae'n dadlau y dylen ni fod wedi siarad gydag e cyn neud rhywbeth mor fyrbwyll. Dweud y gallen ni gario ymlaen i fod yn esgort. Sy'n hala fi'n benwan. Ac er mwyn ysgoi siarad â fi, mae'n mynd i'r gegin i wneud darn o dost. A dwi'n ei dilyn e. Achos dwi'n methu deall sut dwi'n ffili deall faint o boen mae di achosi mewn un brawddeg. Ac mae'n trial anwybyddu fi. Slapo menyn ar ei dost gyda'r gyllell fara. A mae gwylio fe fod mor ddi-hid o bopeth sy'n mor bwysig i fi yn neud i fi'n golli'n shit, snatcho'r gyllell oddi wrtho fe, ei drywanu fe yn ei frest a'i bola fe. A mae gwaed ym mhobman, yn llifo fel llyn dros teils gwyn o gegin. Fi'n gwylio Rhys. Gwylio'i gwaed yn llifo tuag at y ddrws gefn. A dwi'n meddwl faint o waed sydd wedi llifo ohona i dros y flynyddoedd. Fel afon. Ac i be?